Mebruk, d acu ara d-tiniḍ ɣef le site-agi nxeddem akkagi? Tura ad k-id-iniɣ, Muḥend Saɛid a gma, ad k-id-iniɣ kan ṣṣeḥ. Lukan ttafeɣ ad beddeɣ deg wabɛaḍ n tɣaltin, ad d-ɣriɣ i lɣaci, ad sen-iniɣ agad Rebbi, acu tettraǧum, quand on vous demande, c'est quoi 600 dinars, yeɛni i lɛebd, c'est pour aider le site-agi n Buzgan, axaṭer d lxedma lɛali i txeddmem, tettruẓem iqerray-nwen, tettazzalem, et vous n'êtes même pas payé. Donc, ayen tettqellibem akka, c'est juste pour améliorer en termes matériels ayen txeddmem akka, le site-agi. Même wid ara d-iɛawnen ticki ulac-aɣ nekkni, ad d-awin au moins les renseignements. Mačči d iṣurdiyen neɣ d lefras i tettqellibem. Baṭel disponible ṣṣbeḥ tameddit, au moins ad ten-nxelleṣ, ad ten-nuqem. En plus de ça, je pense, hein, à la seule akken walaɣ, vous êtes le seul site, yeɛni, di la wilaya, neɣ, pratiquement, je peux. I yettazzalen akkagi, teskanayem-d akk les gens de la daïra, même en dehors de la daïra. Donc, c'est quoi 600 dinars i yiwen, pour les immigrés, c'est rien du tout. Ma d wigad n tmurt, yeɛni, gad yettxezzaren site-agi, parce que quand je regarde, yeɛni, le nombre de gens qui vous regardent, qqareɣ-as, ah, ruḥ, 10000, nezmer ad s-nebnu leḥwar. Ah, ça viendra. Voilà, donc j'espère quand même que, voilà, et nekk, de ma part, je vous remercie beaucoup, i wayen txeddmem, je vous encourage. Voilà, donc, merci beaucoup. Merci, u kečč ad k-iɛin Rebbi, ccɣel-ik. Aṭas ayagi nemyussan, nemyeɛraq à un certain moment. C'est un plaisir, mačči juste pour l'interview, mais pour l'amitié quand même qu'on a vécu ensemble. Ɛeddan plus de 20 ans i ur nemẓer ara.